Potop, Noyun gemisi. Geçti üzlärlän yıl, da dünnedä oldu çok insan, Adamın hem Evanın evlatları. İlktän onnarın çoyu korkardılar Allahtan da izmet edärdilär Ona. Ama gitgidä çekettilär karşı gitmää Allahın istediinä. Sade bir adam, adı Noy, kalardı inanç kendi Yaradıcısına hem tamannardı Onun istediini. Apostol Petri demiş ona dooruluk nasaatçısı. Allahın Duhu yaşardı Noyun canında. Saabi gördü, ani er üzündä insannar pek bozuk, ani onnarın fikirleri hem ürekleri fena, hem kimsey yaşamêêr dooru. Ozaman Allah dedi: "Kaybedecäm er üzündän hepsini insannarı, neçinki Bän pişman olêrım, ani onnarı yarattım." Noya sa Saabi mayıl olardı. Da dedi Allah Noya: "Bän yok edecäm hepsini erdä yaşayannarı. Er taştı onnarın fenalıklarınnan, da Bän kaybedecäm onnarı. Yap kendinä bir gemi kiparis aacından. Yap onda bölüm hem ziftlä onu içandan hem dışandan. Da ozaman Bän yollayacam erä bir potop, ani ki yok etmää hepsini erdä yaşayannarı. Seninnän sa Bän yapacam bir baalantı, da sän girecän gemiyä karınnan hem oollarınnan hem gelinnerinnän.